Дьокуускай куоракка быйыл үтүө сыла биллэриллибитэ ылбычча буолбатах. Дьаһалта үлэһиттэрэ этэллэринэн нэһилиэнньэ өйүгэр-санаатыгар, олоҕор-дьаһаҕар сайдыы ханнык суола тоҕоостооҕо үөрэтиллэр, ону тэҥэ бэлиэ түгэн сыһыарыллар. Ааспыт сылга Общественная палата Российской Федерация киинэ биһигин куораппытын үтүө куорат диэн билиммитэ 200 куораты аһаран. Үтүө сыла биллэриллибитинэн сэттэ хайысханан үлэ күүскэ барыаҕа. Олортон биирдэстэрэ үбүлүөйдээх Дьокуускай диэн буолар. Ол эбэтэр быйыл Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ, Петр Бекетовынан куорат тутуута саҕаламмыта 385 сыла. Маныаха бэлиэ түгэнтэн кылгастык куорат салалтата сырдатар. 385 ахсаанынан төрөөбүт оҕону чиэстэһэн буолар. 385 сиһинэн бу холобура ыал булбут дьиэһаҥа дьиэ кэргэни чиэстэһэн буолар. Бу сылга өссө Саха сиригэр Егор Афанасьевич биллэрбит эдэр ыччат сылыгар анаан эдэр ыччат сквера баар буолуохтаах. Сквердары арыйыы Дьокуускайы тутабыт диэн ааттаах хайысханан барыаҕа. Барыллаан былаанынан общественность, урбаанньыттар, куорат бюджета кыттыһан тоҕус сквер арыйыахтаах. Онно холобура Комсомол болуоссатыгар стадион таһа дойдубут киэҥ туттар киһитигэр ананар. Олимпийскай чемпион Роман Дмитриев каналлаах сквер-памятник дьэ бу таас үрдүгэр турар буолуоҕа. бу тааһы олбоҕу бэлэмнээн оҥорбуттар. Онтон сквер бэйэтэ хайдах буолар эбиттэн харахтаатахха, манна аттыгар ойуулаан бичиктээн көрдөрбүттэр. Бу хаарын соттоххо сквер онно көстөр. Тутуу хайысхатын Главстрой тэрилтэ дириэктэрэ Петр Кушкирин иилээн-саҕалаан ыытыаҕа. Кини этэринэн быйыл куоракка аҕыс километр суол, уонтан тахса оҕо оонньуур, спорт былассаакката тутуллуоҕа. Итиэннэ Роман Дмитриев скверин миэстэтин ыйар. Бу тугуҥ ыллыан хаалаах. Бу хуманан турар кини. Бу маслан да? Да, бу курдук. Аа, уонна сквериҥ икки аҥаар тыһыынча бу квадратный метр хубу курдук буолар. Бастыҥтан бастыҥ киһибит өрөгөйдөөх скверин арыйыы үтүө сылын уонна бэлиэ түгэни кытта дьүөрэлэһэр. Быйыл Роман Дмитриев Олимпиадаҕа кыайбыта 25 сыла. Бу атырдьах ыйыгар. Куорат бюджетыгар тутуутун ханчата көрүлүннэ. Биһи онно заказчигынан главстрой буолабыт. Болуньайга уже биһи аукцион биллэрэр сылдьабыт. Этиллибит хайысхалары таһынан эдэр Дьокуускай, баҕа өттүнэн көмө олохтуур Дьокуускай, чэчирии сайдар куорат, Дьокуускай кыахтаах куорат, Дьокуускай сайдар кэскилэ диэн хайысхалар баар буолуохтара. Билигин туох ханнык үлэ барара чопчулана сылдьар. Былаан толору олунньу ый онуһугар баар буолуоҕа. Павел Никифоров, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.